Культура спорт нөҥүө бу оҕолорбутун үчүгэй дьон иитэн таһаарарга ата кыһаллан мүһэллэһэ дьабыт. Биһи оҕолорбут бу спортсмены, спортсменнары көрөннөр эти манна өссө бааллар ырыһыттар. Тахсыахтара билин биир-биир. Барыта үчүгэй ырыһыттар. Биһи булланы бу бүгүҥҥэ ааспыт сылларга наар антах бэйэбитигэр конторабытыгар били туттарар этибит награданы. Былырыын буоллаҕына бу Евгений Петровичтаах Наталья Ивановна Руфова бу клуб дириэктэрэ көрдөһүүлэринэн бу быйыл Хатаска оҥорон эрэбит. Хатас дьонугар көрдөрүөххэ диэннэр. Үчүгэй батта. Мантал ата Хатас олохтоохтору көрдөрөбүт. Өссө да атын мероприятиялары көрдөрүөхпүтүн сөп. Батта. Соны ити курдук этэн туран, мин баҕара эбит бу Вячеславка доруобуйаны бачча үрдүк трибунаҕа тахсыбычча туох биһи туохха махтаныахха бу тэрийээччилэргэ бу күрэхтэһии куорат мэрията тэрийэр күрэхтэһиитэ. Махтаныам этэ куорат управлениетын спорт физкультураҕа уонна спорка управлениетыгар махтаныам этэ. Кини салайааччытыгар буй Эдуард Васильевич Эдуард Васильевич бэйэтими спортсмен киһи тустуук Амматтан төрүттээх спорка олох чугас киһи спордунан тыынаһа биир киһи буолар. Махтаныам этэ кини нөҥүө биһиги биһи мэрийэбит аҕа баһылыгар главабытыгар Евгений Николаевичка Григорьевка оттон биир дойдулааҕым диэн буолла. Эрдэ Сардаана Аксентьева этэ. Кини эрдэҕиттэн хаалбыта. Ити Сардаана Аксентьева эмиэ Чурапчы дири. Мин кыра сылдьан бииргэ оонньуур кыыһым эбит. Уонна бу отон туохпутун прииска кыайыылаахха прииспитин туттарыахайын. Дьэрии күндү доҕоттор, эһиги дохсун ытыскыт тыаһынан бэртэн бэрт, чулууттан чулуу буоламмытыгар Тыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕар Вячеслав Дьяконовка биир мөлүйүөнү туттарабыт! Улууһун главата Степан Анатольевич Саргыдаев эҕэрдэ сурук ыыппыта. Ону бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарарбын көҥүллээн. Эҕэрдэ тыл этэригэр сыанаҕа көрсүҥ Парфений Никитич Надежда Евменьевна Самсоновтар ааттарынан Хатас агрооскуола директорын Вячеслав Николай Дьяконовтар биир дойдулаахтарын Николай Владимирович Слепцову. Убастабыла Алексей Семенович, убастабыла Павел Павлович, убастабыла Николай Викторович, Вячеслав Николаевич. Уонна ийэлээтэр ийэлэрэ Вера Софроновна Дыгын оонньуутун кыайыылаахтара Евгений Петрович Хатас нэһилиэгин олохтоохторо эһитини барыгытын тиийистинник бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр үөрүүлээх дьоро күн үүммүтүнэн Дыгын оонньуута 2003 сыллаах кыайыылаах Вячеслав Николаевич Дьяконовка биир мөлүйүөн уу хаччыны биһиги киэн туттар биһи нэһилиэкпитигэр үллүү-хамныы сылдьар прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кини салайааччыта Алексей Семенович үөрүүлээх түгэҥҥэ туттарыытынан эҕэрдэлиибин! Уонна бу 2023 сыл ураты суолталаах сыл уонна бэйэм онно сылдьыспыт киһи быһыытынан 1998 сыллаахха бастакы Дыгын оонньуутугар бу Николай Викторович аан бастаан Үс Хатыҥҥа айаннаан тиийэр хаччылаах эрэ кэлэн баран күрэхтэһии түмүгүнэн кыайан Жигули массыынанан 25 сыл анараа өттүтүгэр кини бастакы кыайыытын ылбыта. Бу быйыл 2025 сылга уонна саамай үөрүүлээҕэ диэн уонна бу Алексей Семенович сөпкө эттэ, аҕа оҕо, уол оҕо иитиитин боппуруоһа кырдьык манна олус күүскэ турар. Онон була бу Вячеслав Николаевич 25 сыл анараа өттүгэр аҕата кыайыытын ылбыт, онон кини бу ону бигэргэтэн 25 сыл аҕата кыайбытын кини үһүс төгүлүн киирсэн күүстээх 12 уолтан кыайыыны ситистэ, онон эҕэрдэлиибит. Уонна түгэнинэн туһанан биһи кырдьык даҕаны бу Пал Палыч сөпкө эттэ, биһиэхэ бу сахаларга ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар үптээх-харчылаах халааччылар, тэрилтэлэр бааллар. Ол гынан баран көмөлөһөр дьоно кырдьык даҕаны ахсааннаах. Онон бу бүгүҥҥү дьоро күнү биһиэхэ бэлэхтээтэ. Бу Хатас нэһилиэгэр таһаарыылаахтык үлэлии-хамныы сылдьар саамай туох баар үлэбитигэр хамнаспытыгар бу Алексей Семенович уонна кини тэрилтэтэ барыта наар көмөлөһө сылдьар, бэйэлэрэ бэйэлэрин санааларынан көмөлөһөллөр. Онон бу түгэнинэн туһанан бу Алексей Семеновичка уонна Прогресс тэрилтэтигэр уонна бүгүҥҥү Тускул сынньалаҥ кииммит үлэһиттэригэр бүгүҥҥү тэрээһини тэрийбиттэригэр сахалыы уруй! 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 Айхал! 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 Уонна оттон эмиэ биһиги оттон бу бүгүн Вячеслав Николаевич кыайыытынан уонна Николай Викторович кини аҕата иһин биир эмэ кыайыыта буолар Вера Софроновна эмиэ үөрдүбүт бу кыайыынан. Онон буллаҕына мин тус бэйэм ааппыттан, ону бу оскуолам ааттан Вячеславка уонна Николайга сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээ. Дьири күндү доҕоттор, Дьяконовтар дьиэ кэргэттэригэр, күн күбэй ийэтигэр, аар тойон аҕатыгар, кырачаан быраатыгар уруй айхал буолуохтун! Бу тускул ынньалаҥ киниэ бастакытын ыытыллар, онно өссө даҕаны ыытыллыаҕа. Ону биһиги хайдах даҕаны бачча улахан тэрээһиҥҥэ Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх чемпиона кэлэн олорор. Баһаалыста таҕыс. Бу Украинаҕа сирилэһэ сылдьар уолаттарга биһиги 7 тыһыынчаны ыыттыбыт. Эҕэрдэ тылы этэргэр сыанаҕа көрсүҥ Хатас нэһилиэгин баһылыгын 2023 сыллаах Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Вячеслав уонна Николай Викторович, Алексей Семенович бүгүн Хатаспытыгар олус үчүгэй тэрээһин буола турар. Маннык курдук звездный состав бу Хатас сиригэр кэлэ илигэ буолуо диэн. Биһиэхэ бар олимпийский чемпион Павел Павлович Пинигин. Бүгүн алта төгүллээх чемпиона Николай Дьяконов, сэттэ төгүллээх чемпиона Уйбаан Данилевскай, үс төгүллээх чемпион Иннокентий Макаров. Бу курдук звездный состав манна хаһан да кэлэ илик. Доҕоттор, бу бу күнү өйдөөн кэбиһиэхпитин наада диэхинибин. Бу мэдэх буолбата буолуо диэхинибин. Биһиэхэ быйыл Хатаспытыгар спортзалбыт тутуллан киириэхтээх. Итинтэн мэһэнээҕэр биһи Хатаспытыттан эмиэ элбэх чемпион, элбэх спортсмен иитиллэн тахса диэн бүк эрэллээхпит. Уонна ону таһынан мин прогресс бэйэтин тэрилтэ иһигэр офис иһигэр буолар буоллаҕына быйылгыттан аҕалаан бу биһиги тускул культура киинигэр буола турар. Бу бүгүн муҥутуур кыайыылааҕын ханна даҕаны атын нэһилиэктэргэ дуу, куоракка дуу, мэрияҕа дуу уйун буолбатах, ханнык даҕаны куорат культура кииннэрэ буолбакка эрэ именно Хатас бу культура киинигэр буола турар олус үчүгэй тэрээһин диэн. Онон махтанан кэбиһиэхэ Алексей Семеновичка. Алексей Семенович биһиэхэ куруутун күүс-көмө буолар туох баар тэрээһиннэрбитигэр ыһыах буоллун, булчут күрэҕэ буоллун, спортсменнар өйөөһүн буоллун, бу ветераннарбытыгар буоллун, кыайыы күнүгэр буоллун. Куруутун Алексей Семенович уонна Прогресс тэрилтэ биһиэхэ күүс-көмө буолар. Онон эйиэхэ Алексей Семеновичка уонна бу Прогресс тэрилтэ коллективыгар ситиһиилээх үлэни баҕарабыт, куруутун кыайыылаах буолун, куруутун өрөгөйдөөх буолун, куруутун иннигит икки баран иһэн диэммит баҕарабыт. Уонна бу Алексей Семенович эн сайын күн сирин көрбүккүн билэбит. Эйиэхэ махтал суруктуктарбытын баҕарабыт Хатас дьаһалтатын аатыттан, Хатас дьонун сэргэтин аатыттан. Алексей Семеновичка Алексей Семенович бу бэйэтэ хайын төрөөбүт күннээх уонна бу быйыл ыһыах күнүгэр аналлаах диэммит бу маннык хартыына. Хартыына аата Сайылык аһа диэн. Сидоров уруһуйа. Дохсун Кыстыһан бэлэхтиэҕин Тыгын оонньууларын генеральнай спонсорыгар Алексей Семенович Пинигиҥа. Курдук түмсүүлээх буолахайын инниктики хардылаан иһин маннык маннык тэрээһиннэр өссө даҕаны буола турдунар диэн баҕа санаабын тиэрдэбит. Махтал. Күндү бар дьон Алексей Семенович, Вячеслав, Николай Дьяконовтар уойум Байбал Пинигин биһигиннэттэн бу ыһыахтарбыт саҕаланан бүтэн эрэллэринэн уоннаттан дыгыммыт оонньуута хаамай куйаас күн буолла. 2 күн олох 30 градус ыйан баран турда. Оннаттан үчүгэй баатык түмүктээбиппитинэн кыайыылаах Хүббэ сыллаах кыайыылаах Вячеслав Дьяконов диэн саҥа таххыбытынан би Дьокуускай куорат администрацията, спордун управлениета түн үчүгдүк ааспытынан барыгытын барыбытын эҕэрдэлиибит. Онон бүгүн тэрээһиммит тиһэх бу үһүбэ сыллаах наҕараадалааһын тиһэх туга буола турар. Алексей Семенович бүгүн тон уолга уугаччына биир мөлүйүөнү туттарда. Онон туһаҕа бэйэтэ көрөрүнэн туһаҕа ыытыаҕа уонна инникитин даҕаны бу саха дьонугар-сэргэтигэр, уолаттарыгар маннык тэрээһиннэри ыытарбытыгар тон эдэр ыччат көҕүлээн, билин то лааҕырдар бириэмэлэрэ хаалыннылар, онон түмсүтүк лааҕырга сылдьан дьарыктанан бу дьоммутугар-сэргэбитигэр маннык кыахтаах уолаттардаахпыт, биһи омук быһыытынан сүтэ иликпит, биһи бу дириҥ историялаах саха норуота баарбыт, бэйэбит культурабытын, бэйэбит көрүҥнэрбитин өрө тута сылдьабыт уонна бу ыһыаҕынан ким күүстээҕин, ханнык улууска ханнык боотур таххан иһэрин көрдөрө сылдьарбытыттан биһи үөрэбит. Онон иннэ диэнтэн туран өссө даҕаны үлэни-хамнаһы эдэр ыччакка угууну бу Алексей Семенович курдук элбэх киһи көмөлөһөн, элбэх киһи бары биир санаанан үлэлээтэхпитинэ элбэҕи ситиһиэхпит диэн Быйыл киириэхтээх Хатаспыт спортивнай комплексыгар биһиги 18 тренерти былааннаан сылдьабын. Уопсайаттан волейбол, единоборстволар, тустуулар. Билинтэн көрдөхпүнэ оскуола иккардылыыр спартакиада буолбутугар Хатас оҕолоро ырааҕынан кыайдылар. Оттон бу комплекс киирдэҕинэ, именно бу спортивный комплекс киирдэҕинэ, олимпийскай да чемпионнар, шөй тустууктар, шөй дэгеттер уолаттар тахсыттара диэн Хатас нэһилиэгэ бэйэтэ историялаах, бэйэтэ хитимнээх.